Kopisi nangli labangso Doctor Momin kaningje aputhak nangli kejongdunji? Athe labangso Article 244A pen ajoksi penang an arlo asong pen chenglok, social organization pen chenglok, anuttin ta lake achethe pule pudet ta choklo. Seta labangso achethe aphan pini hingno pu kipu-i aputhak lapen ale ave rengji pu labangso aputhak abangke nangli ahin pen kopisi jongdunji? Laso aputhak apor abangke neli kipu damji pu abangke Doctor Momin kaningje abangke lake chokche theklonglo, chokchepiklo. Lasi neli kipu damji pu abangke Karbi Anglong along song throk do. UPDS, KNLF, KPLT, A B do, lapen PDCK do, UPLA do, song throk do. Song throk atum akemang pini habit along kedam ahut ke hili mukang om ke lake Article 244A nangne pu aphan le kedam kali. Lapen hemprek nangne pu aphan le kedam kali. Kopine rat akhi chodam mang pu aphan le kedam kali lake. Laso apotsi non Doctor Numal Momin laso alam ningjedet apot abangke neli ahin pen kipu damji pu abangke lake song throk atum sitame sodak pen nanglitum chesong nangji. Non pini rat ahongjai along mate ta monsam pen alangtum chesong me. Non nelitum APHLC atum kachesong asong dak kachesong me. Alangliphan dak anti tribal pu pen Doctor Numal Momin aphan alanglitum plungphit un, lapen plung me, kiplung aron dolo. Athe lake ilitum oso bihek alam kali, epai apok arlo kedo pen ta ilitum matha je lake hemprek nangji, hemprek nangji, hemprek si kehang pu ilitum anuttin ta chini. Apotsi la-an ilitum non pini avi aphik chibu nanglap lapen song do-an non habit kedo asong kopilo, lapen an social organization do-an angton lapen ilitum political party do-an ta pini BJP atum ta ningje je hemprek nangji puke BJP atum ta non ta ningje bom. Seta BJP atum hemprek nangji puke ningje abangke hemprek hanghe puke non si thekdaklo ke anta lake. Lasi ha Delhi along Jantar Mantar along hangdam pangtararet puke lake lam kejoilo lake. Apotsi ilitum hemprek nangji pulo tangte non pini ladak Doctor Numal Momin ason ason kaningje along ke alanglitum, alangtum along dovek amonit aphan alangtum press meet seta bedome alanglitum lamklar chipitu pu CM ethe bak ningjelo ma. Athe CM pulo, Karbi Anglong ke DC, SP ta sob ne-under pusi pu. Ante kopi apotsi ante Momin aphan alangli chopu thekthedetlo ante. Kali ma kalang. Lasi Karbi Anglong a-CM setame lake adai do, alangli ta hemprek nangne pu along kachedondun abangphu pusi neli jongdamji. Jongsi alangli hemprek nangji, rat akemang, Karbi Anglong alongle echet pi thekthe pu kaningje, chojeng bajir ta pipe pu asonte pini hemprek nangne pu kaningje abangphu aphan ke alangli Team Karbi Anglong atum chingvai pensi alangliphan MLA anghoi pen ta pasun tuk nangji apotlo. Seta alanglitum klem ma, BJP arat atum inut bak pini ningje ma Doctor Numal Momin chokche pu inut bak ningje dolo ma. Lasi ilitum therak meme Karbi arat atum. Karbi arat mane inglong arat do-an, ilitum tribal do-an atum pini ilitum katherak nangji ke. Bihek oso ta hemprek nangji pu chini pusi la-an amonit ilitum jo pini hemprek ajoine pen apran chipi abang chipilo anke ilitum chunchelang non. Hemprek kechunji apor ahut anta alanglitum hemprek ke dordelo. Hemprek hangte ilitum loss detpo. Article 244A jodi ami bisarile ami loss hobo pu kaningje. Labangso alam abangke junopik hangyang, lasi kadokave BJP along kedo atum sitame alangliphan ke condemn nangji, lapen nelitum APHLC Delhi keklem nangji akam kali lake. Athe hemprek longlo APHLC atum Delhi kedoji kali lake. Pini eso isu osomar non kepacharli ilitum, pini la-an keduk nang ilitum, non ha Hyderabad, Bangalore pini pi apotsi ilitum keduk nang, alan kechongdat dam nanglo ilitum. ASDC adin ahut pen 30 department nangvanpidet pen non ko-an department nangjorpidetlo. Ilitum akelos ke lalo. Laso apotsi ilitum Dolamara arat atum ta ilitum chini nangji, Duarbagori arat atum ta chini nangji. Congress adin ahut punon sitame non BJP adin ahut punon ilitum Dolamara, Malasi lapen ilitum Duarbagori arat atum ilitum development alanglitum, development pulo puriborton pulo puriborton along ilitum komat akorte komat angjir atum si ilitum sakori kelongdun dolo. Akejoi pen kenamji pon ta chongthuilang. Lapu-an ilitum chetherak meme angdeng lang jo. Laso apotsi ilitum jongsi emethang ajakong charjakje ilitum hemprek longle pulote ilitum ke ejakong ke avelo pu kechechinilo ke ante. Laso apotsi pini hemprek nangne pu amonit abangke ilitum dak ke ilitum Karbi Anglong ke kedengji akam avelo lake. Ilitum ke deng un-elo lake. BJP atum ta deng un-e, Congress ta deng un-e, ilitum ta deng un-elo lake. Apotsi lasi kadokave atum ta non kevangji non 2026 26 aningkan abangke lasi Doctor Numal Momin, doctor bonta kaningje ilitum non therak thu meme anlo. Lasi doctor bonta ningje ilitum te Alangliphan non therak ram memelo. Ilitum anti tribal, alangli ta tribal amonit. Ilitum tribal arat akar-i anta alangli paphukdak. Na an arat atum avi aphuk chepabidet anta pini nangne pu kaningje abangke lake therak ram meme alam lo lasi. Neli ahin pen kipuji abangke kadokave ta non kevangji assembly election lo non MLA election abangke Numal Momin aphan abangke ilitum a-LA ke ilitum aphan paphekdak lo tema alangli kechokche pulo lata ilitum Duarbagori arat mesen mesen pu chopahai le ilitum nangthakdaklo. Alangli chinine ma, chini lata. Chini setame alangli dodunjoi pi apotlo. Alangli keklem tanglimji, keklem thapji, laso apotsi alangli kam keklem pusi ningjedundedetlo lata. Seta ilitum chethakdaklo, seta Duarbagori ilitum isi belang apotsi Duarbagori arong arat ilitum APHLC pupilo, angton ilitum Karbi lapen tribal akhei do-an abangke Doctor Momin aphan abangke non kevangji arni abangke Momin aphan abangke ladak ke nangpalu longledet nangpo, nangli ke hemprek nangne pu abang hemprek alam ta nangthan nangnelo, nangli ke election ta hang. Nelitum ke komat aphansi pahaiji ma pulote komatsi rat kangvai pute nelitum akar-i nanghangpiji aphansi ke kangvai. Apotsi nangli ke nangvai naklo, nangli ke chokchelo pusi nelitum anu kaprek nangli pen abangke nangnelo pusi nelitum abangke puponpo. Lake nelitum Duarbagori APHLC hoi pen ke lasi neli kipulo lapen choningrilo kadokave organization atum anta alangliphan condemn nangji pusi neli ahin pen pulo, kardom.